Zaszokowany odbiorem ostatniego filmu o Dąbrowie Miejskiej, która zniknęła z powierzchni ziemi. W ogóle na Facebooku jakiś rekord świata padł. Prawie 3 miliony wyświetleń nabił ten post. Co tam się w nim działo w ogóle? Od niedowierzania mi, że to jest niemożliwe, żeby miasto siadło o 37 metrów, do wojny między ludźmi, którzy są za węglem, do tych przeciw. Nawet Trzaskowski dał radę się tam pojawić. Klik jest klik, także dziękuję bardzo. Dzisiaj już nie może być tak merytorycznego filmu, bo to za dużo byście zgupli z tego. Ale dzisiaj przy piąteczku, przy całkiem nie najgorszej pogodzie, o proszę jak ładnie wygląda nasz konwikt biskupi. Idziemy, słuchajcie, na Bahnhof w Beuthen, z którego pojadymy na Bahnhof w Gleiwitz. Ja, a potem się pojadymy dalej na Bahnhof Peiskretscham. Nie wiem, jak jakoś po niemiecku to było, do Pyskowic. Zostałem zaproszony na najprawdopodobniej największą i najdłużej trwającą wystawę a propos kolei, czyli kolej w miniaturze. No ze mnie może nie ma jakiegoś giga Mikola. Mikol to, jakby ktoś nie wiedział, to nie jest żadna choroba. To jest taki fan kolei. Za dziecka bardzo się koleją interesowałem. Bardzo lubiłem stać przy torach, bocznicach kolejowych, machać. On mi tam titał, ja się cały cieszyłem. Proszę, jakie piękne bytomskie niebo nad nami się rozpościera. No to czemuż by się nie karnąć, zwłaszcza, że ja lubię jeździć pociągiem. Zwłaszcza jak na 2-godzinnej trasie jest 80 minut opóźnienia. Zawsze jak idę powstańców warszawskich, to mega szkoda mi tu tych dwóch kamienic. Zwłaszcza, że to jest kamienica z fajną historią. Tu kiedyś była redakcja Katolika, a teraz tak trochę fallout. No ale może, tak jak i ta sąsiednia, się kiedyś doczekają. Całkiem fajne golden hour się zrobiło. Miejskie życie w metropolii. Ta chałupka, rozdzielnia czy co to jest, uwierzcie mi, że jak ją pomalowali, to nie postała chyba dzień, żeby nie być pomalowana. Kurde. Nie ten peron. No. Teraz to ta. To je moje. Szkoda, że te okna są takie usrane. To bym wam ponagrywał jakieś fajne widoczki. Za 15 minut jakieś będę w Gliwicach, potem 20 minut czekania i potem 15 minut jeszcze już Pyskowice. Luksusik. A w Pyskowicach nie byłem nigdy w życiu, w sumie nic o tym mieście nie wiem. Ja myślałem, że to jest takie większe miasto trochę, jak Tarnowskie Góry, a to taki bardziej Radzionków, ale jest bardzo stare. Gleiwitz, meine Damen und Herren. Stare górnośląskie miasto, o którym można powiedzieć tak dużo. Aż nie powiem nic, nie ma czasu. Mogę tylko powiedzieć, że tu w tej kamieniczce jest siedziba Gliwickiego Studia The Farm 51, od którego to dostałem ten plecak. Dzięki. Co prawda gra już chyba nie dycha, albo ledwo dycha, ale plecak fajny. Proszę, tu jest patriotyzm lokalny, proszę, wszędzie herby Gliwic. Tu jest, o proszę, tu herb Gliwic, tu na hasioku herb Gliwic. Mordo, masz coś, kuwa ten? Ten budynek tego gliwickiego Bahnhofa też jest ciekawy. Jest gdzieś bardzo podobny w Niemczech. I to nie jest też jak Bytomiu pierwszy dworzec, który tu stał, bo kiedyś stał taki stary. Według mnie ładniejszy, ale no 100 lat temu uważali inaczej. Tu się kontynuuje nasza wielka przygoda. No, dobra, średnia.
Co tu teraz robić? Tu jak żeśmy byli z Dawidkiem ostatnio przy okazji zwiedzania tej parowozowni tam dalej, to tutaj z tego budynku, tego starego Bahnhofa był, no nic, pusty stał zrujnowany budynek, a tu widzę pięknie, Pyskowice, stacja kultury. To mi się podoba, tu już Pyskowice plusują. Jest tabliczka pamięci ofiar tragedii górnośląskiej, pięknie. Kierując się w stronę rynku tej olbrzymiej metropolii, zobaczymy, co tu mają. Pobyt mój w Pyskowicach się zaczyna bardzo, bardzo obiecująco. Znalazłem 50 groszy. Ale do rynku mam rzekomo jakieś niecałe 20 minut na nogach. Myślę, że machnę to szybciej. I jest 15 po 5 i już jest ciemna noc. Aha. Także przechodziliśmy tam właśnie, tam gdzie... Obok tego tamtego umami było, nie? To co widziałem, że wysoko oceniane. Bardzo dobra restauracja, na pewno bardzo droga. Aha. Pan pizzeria. Dobra, dzięki bardzo. Fajnie, wszystkiego dobrego. Będziemy się widzieć. Na pewno, do widzenia. Pyskowice na początku zrobiły na mnie zajebiście pozytywne wrażenie. Spotkałem niedaleko od dworca pana, pytam się gdzie do rynku, a on mówi, a idę do rynku, to proszę iść ze mną. Iśmy przeszli kawałek, fajnie pogadali, poopowiadał mi co się tu dzieje, co się dzieje dobrego, o bolączkach. No i doszliśmy, może z 10 minut to zajęło, do rynku. Tu będzie wystawa, a tam mi powiedział, że jest fajna pizza, to zaatakujmy. Spoko pizka spożyta przy rynku pyskowickim. Bardzo fajny, bardzo fajny klimacik, taki mało miasteczkowy, ale takiego widać bardzo starego, historycznego, no 1260 prawa miejskie, to 4 lata po Bytomiu. Proszę bardzo, kolumna maryjna z 1809 roku. Jest tu tak trochę coś takiego czeskiego, powiedziałbym, w tych małych miasteczkach górnośląskich. I w rejonie tam, gdzie działa się akcja Kingdom Come Deliverance, to bardzo te miasteczka tam wyglądają podobnie do tych małych w naszej krainie. To co? Szybki strzał, włazimy, obejrzymy, co to tam o tej kolei. Zachęcać dzieci do klejenia, bo manual nie pomaga i wyobraźni pomaga. Także Oprócz tej wystawy kolejowej udało mi się też załapać tutaj na taką wystawę stałą o historii miasta i są fajne skarby. So big. Szybki szpil, bardzo ładna wystawa, a raczej dla fanów kolei, ale wydaje mi się, że każdy facet, nie wiem jak z babkami, ale na jakimś etapie przynajmniej był fanem kolei. Ta wystawa tutaj w ratuszu pyskowickim jeszcze jest długoczynna, także jakby ktoś chciał obejrzeć, nie tylko w sumie kolej, bo jak widzieliście też jest fajna wystawa stała o historii tutaj Pyskowic, czyli o fajnym kawałku historii górnośląskiego, bardzo starego miasta, to wpadnijcie. Ja mam jeszcze mam chwilę do pociągu, żeby może tu jakie piwo kajleją fajne albo coś. Dobra, to co Niklaus lubi najbardziej, obok kamienic cegły, czyli fajne kościoły. Jest i fajny stary kościół, ale powiem wam, że w Pyskowicach woń jest być może jeszcze wyraźniejsza od naszej rodzimej.
Powiem wam, że bardzo fajny tu jest klimacik, taki trochę inny, trochę coś innego niż na naszej przemysłowej stricte części Górnego Śląska. Dużo właśnie takich starych, małych, niskich chałupek. W ogóle jak się tak patrzy na zabudowę tego miasta miejscami, to nie powiedziałby człowiek, że to jest takie malutkie miasteczko. I proszę, mają nawet swój własny artefakt. Kamień milowy, który witał przyjezdnych od strony Gliwic. A wy co, macie u siebie taki kamień milowy? Na pewno nie. Czas wrócić do domu. Nie zgadną państwo, jaki to przed chwilą został z głośnika zapodany komunikat. Opóźnienie 7 minut. Wjedzie na tor drugi, szlak Szczecin, pociąg Legia ze stacjonarną do stacji Uuu. No nie uwierzycie, co się stało. Dzięki temu, że pociąg z Pyskowic do Gliwic się spóźnił, to z Gliwic odjechał mi pociąg do Chorzowa, z którego mogłem wrócić do Bytomia. No i widzicie, a wy powiecie, o, zrobiłbyś prawo jazdy, jeździł autem. No i co ja bym wtedy nagrywał? Nie byłoby takich fajnych przygód. Dobra, ale za 20 minut jest następny, także jakoś tam wrócę. Dzięki wam za obejrzenie takiego dnia kolejowego z Niklausem. Polecam turystykę lokalną, regionalną. Stawcie łapkę w górę, napiszcie coś tam, co chcecie, albo coś. Nie wiem. Do zobaczenia. Pa.